A veces, a veces la nostalgia no llega por lo que vemos, sino por lo que ya no escuchamos. Hay sonidos que te puedes ir de un país, pero que viven dentro, muy dentro de tu corazón. En la mañana, en la mañana pasaba el panadero diciendo: Panadero, el pan de flauta, ven. y uno salía corriendo con los 5 o los 10 pesos a buscar aquel pan. A veces ya iba a media cuadra, pero él viraba. Y ese pan no sabía a gloria. Al rato, al rato pasaba Silverio con su rosquita y decía: Ven, lleve tu roquita aquí, lleve tu roquita, roqueteate. La roquita, la roquita. salíamos con el plato y los 3 pesos. Y los niños se volvían locos con aquella rosquita. Nada que ver con una dona, pero sabía a gloria. ¿Y qué decirle del manicero, del amolador de cuchillo, del que pasaba, que compraba pedacitos de oro? Te compra cualquier pedacito de oro. Compro oro, compro oro. Y cómo olvidar a Ramona. Ramona, Ramona que con sus ocurrencias nos hacía reír a todos. Y ahí empezaban las risas, en la acera, donde todos nos poníamos a hablar, sin importar el tiempo. Éramos felices. Ay, qué decirle del 31 de diciembre, donde todos los adultos nos poníamos a hacer el muñeco y los niños con un gran entusiasmo nos ayudaban. Locos porque llegaran las 12 de la noche a quemar el año viejo y se fuera la tristeza. Y a las 12 de la noche, cuando quemábamos aquel muñeco, todos nos abrazábamos. Nos deseábamos cosas lindas, cosas buenas. Y ahí se sentía algo especial. Sentíamos que no estábamos solos, porque nos teníamos unos a otros. No importaba creencia, no importaba nada. Estábamos ahí. Si el niño se enfermaba, todos nos ayudaban. ¿Y qué decir en la mañana? En la mañana, cuando nos llamaban a la puerta: ¿tienes un poquito de azúcar? No tengo con qué endulzar el café. O tú le decías a la vecina: colaste porque no tengo café. Esos sonidos se llevan en el alma. Esos sonidos no les importa distancia, no les importa pasaporte, no les importa nada, porque son sonidos que viven dentro de ti, que viven arraigados a ti, que viven tan dentro de ti que ni toda la comodidad del mundo te hace olvidarlo. No sé si tú tienes que compartir algún sonido conmigo.